May oras labod Kapampangan. At chuta mo kaya ning harap na ning Barnes and Noble kanini kasi tingakuha ng kayong tugi kayong Barnes and Noble yung napukayong birthday na eh. Kaya pining regalo ko kaya. Ninyali libro. Iting kaya katamong kadundalan at 37 Tegulugan video. Pisan ko na eh. Yung mundili, munikala ng Norman Talavera de la Cruz. Ating amanong dindam na kano, may nginig Tegulugan niya. Mas maninyo kayong Kapampangan, yung may ngalgal, o kaya may ngarimla. Sali mo na akong iPhone, anak ano. Hoy, lubayan mo ko kaya, anak ano. Lubayan Tegulugan niya. Mas maninyo kayong Kapampangan, yung patugutan. Iti munikala ng Blue Boy, Dengdeng Luna. Dakala salamat nusignan mo ko kayong kana akong kahilingan anak ano. Kahilingan Tegulugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung kayadwanan. Yung gunikala kanini, irodel ka lang, ang puy Roel Bondok. Salamat naman dugot, may galing na kayong panamdaman mo, anak ano. May galing, Tegalugan niya yan. Yung mas manayon ang katulad kayong Kapampangan, Mipaldan. O Mipasno. At Ibertong Esponga, yung may gunikala kanini. Indimdam na naman kanong Miguel Bartolo Meneses, at mimika ka, may pili kata, anak ano. Yung mimika, Tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung titika, o kaya tika-tika. Royce David, Niklat Sakdalan, yang may munikala kayo ng tutukita nga mano. Miyabutan niya kano kayong silabit ang balera, ano. Miyabutan, Tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing mirasnan. Ing tutuking amano tamang Tegalugan, ing amano daig. Ing daig, ray gara yan eh. Eko piyo nung Tegalugan niya apin eh. Dapat agpangkang tuhason sa bandal, ing mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, migit. At agpang naman kang buong kunanan, ing manayon ako ng katulid, Saul. Papi naman eh, depende kayong gamit, tulang pareho. Ing migmunikala kayong tutukita mong Mano, Waka Oji, mga Lindan Peña. Pagkagising ko, tabing na ako mag-exercise. Pagkagising, Tegalugan niya, Kimoya. Yung mas manoyin ang katulid kang Kapampangan, kagising, o kaya pangagising. Dita na mo, pacheck Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Yung kaya katamo nga po, yung kaya katamong anak, ito hala pa nagalugan, pangapampanganan tala. Kalasalamat, Luid, tamongan. Nakalasalamat kayo ng kaya katamong videographer, nga po ko'y Camille. Hi!